Shalom, mejuah-juah man banta kerina si nini ningen turang, bapa nande, ja pe kita ringan, berngi enda si bengketi ka me kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 11 seh 17 bulan 4 tahun 2021 enda. Ope denga si terusken, mari lebe sipuji gelar Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 saja. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, seh gelah jedus bas percuban. Sangap apalah si erdalem bandu e, daten tuah ras kesangapen e. Sangap apalah si erdalem bandu e, daten tuah ras kesenangen e. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa kami bas Kristus Yesus Tuhan kami. Reh kami ngataken bujur man baNdu Tuhan i bas jam keraben berngi wari enda. I ja i bas bekas pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami, menai kin erpagi-pagi ndai seh bas jam enda lit kami mejuah-juah. Terlebih pe Bapa, enggo terehkenNdu ka kegeluhen kami, ku bas ingan enda, ku bas rumahNdu si badia enda, guna banci kami ras-ras megiken kataNdu, i bas kami mengketi perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Teman-teman kami, la banci kami ras kerina pulung Bapa, erkiteken situasi pandemi Covid-19 langa bo erkedungen, bage gia tek kami kerina enda i bas pasu-pasu Tuhan kap. Kam mejuah-juah kami kerina Bapa, atanken kami guna ngaloken kataNdu bas berngi kami mengketi perpulungen jabu-jabu enda. SerayanNdu si nehken kataNdu, Kam si ngajarisa, kuasaindu alu KesahNdu si Badia Bapa, kap banci pe ia ngerana kerna kataNdu sentudu ras peratenNdu saja. Bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu, kuasaindu ia i bas erbage-bage ingan bas jabuna sekalak-sekalak, kap ia pe tambah-tambah pengangkanna kerna kataNdu i bas berngi si sendah. Enda me toto sembah kami, ndon kami Bapa, sasapken dosa kami gelah metunggung pe kami ngaloken kataNdu bas berngi enda. I bas Kristus Yesus Tuhan kami, kami reh ngataken bujur ras toto man baNdu. Amin. Senina dingen turang, kata Dibata si isehken man banta bas kita mengketi perpulungen jabu-jabu bas wari sendah e me ibuat i bas kitab Kolose, surat Rasul Paulus man perpulungen i Kolose, e me kap Kolose 1 ayat 3 seh 8. Kolose 1 ayat 3 seh 8. Enda kuogeken secara tunggal man banta kerina, kam perpulungen Tuhan ngikutisa arah pustakanta sekalak-sekalak. Iogeken kami. Kolose 1 ayat 3 seh 8 nina bagenda. Pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda. Bagi mbarna i tengah-tengahndu, tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Terjeng jenda me Kata Dibata bas berngi si sendah. Sekali nari, isapa kami kam kerina turang senina bapa nande, ja pe kam ringan i bas jabundu, sekalak-sekalak. Shalom, juah-juah man banta kerina. La sigejap enggo ka kita seh ku wari kita mengketi perpulungen jabu-jabu. Enda enggo ka seh kita ku bulan 4. E me kap tanggalna i bas kita perpulungen jabu-jabu enda, e me periode tanggal 11 seh 17 bulan 4 tahun 2021. Tentu enda pe sada keriahen kal man banta, amin gia masa pandemi Covid enda lenga terdungi asa genduari, tapi siidah maka kita tetap denga megegeh, mejuah-juah kita i bas pemasu-masun Tuhan. Tek kita, siaminken kerina enda erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan. E maka, ndai enggo sialoken kata Tuhan, e me surat Rasul Paulus man perpulungen Kolose, e me Kolose 1 ayat 3 seh 8, e me judulna ndai, e me pertoton ngataken bujur man Tuhan, man Dibata. Topikta bas berngi enda senina turang, sentudu ras kai si enggo iaturken moderamenta, e me pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Sekali nari, pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Pertama lebe, sope denga kita ngerana terdauhen kerna pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga, rikutken pengogenta ndai si ibuat i bas kitab Kolose, maka perlu be sieteh hal-hal si mendasar i bas jemaat Kolose enda. Pertama lebe, Kolose enda e me sada perpulungen i daerah Asia Kitik, jajahen ntah pe masuk wilayah Kerajaan Romawi. I ja perpulungen Kolose enda enggo seh man bana Berita Si Meriah. Berita Si Meriah e me berita kenca Tuhan Yesus nangkih ku Surga, murid-murid ntah pe ajar-ajar Tuhan Yesus enggo berpencar guna nehken Berita Si Meriah ku sekelewet Jerusalem, bage pe seh ku Eropa, bage pe seh ku Asia, bage pe seh ku belang-belang doni enda. Turi-turin enda e me turi-turin i bas Kolose, si labo Rasul Paulus mantekisa. Kuta enda enggo ngaloken Berita Si Meriah. Janah di samping Berita Si Meriah kerna turi-turin Penyelamatta Tuhan Yesus Kristus, lit ka nge enda berkembang ajaren-ajaren si deban si berbeda sifatna, si berbeda carana guna ndatken kemalemen ate, guna ndatken keselamaten. Perbedaan enda jadi sada pertentangen i perpulungen i jemaat Kolose. Si erbanca terpanggil Rasul Paulus erban surat man perpulungen Kolose, gelah kiniteken kalak Kolose la papak bagi pengajaren si iajarken ntah pe pengajaren si berkembang i bas Kolose asum e. Enda me salah sada surat Rasul Paulus man jemaat, man perpulungen Kolose, si enggo iogeken kita ndai, si enggo iogeken kami ndai man banta kerina bas berngi sendah. Enda me turi-turinna maka surat enda, surat Rasul Paulus enda isehken man perpulungen Kolose. Erkiteken kai? Erkiteken lit pengajaren si papak, pengajaren si ngajarken perpulungen e hal si berbeda, hal si balik, si banci erbanca perpulungen e papak i bas ia erkiniteken man Dibata. Ibenai kami mulihi kerna kata enda ayat demi ayat, gelah ras tangkasna man banta si dingen turang. Nina Rasul Paulus i bas suratna, ayat 3, "Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus, janah Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata." Ngataken bujur Rasul Paulus man Dibata erkiteken idah Rasul Paulus ntah pe ibegina kerna berita perpulungen enda kalak si enggo erkiniteken, enda pertama. Si peduaken, kalak si dem keleng ate man anak-anak Dibata si deban. Tek man Kristus, tek man Dibata, ras erkeleng ate, e me dua hal si jadi pilar ciri-ciri ntah pe sifat-sifat kalak si erkiniteken, sifat-sifat kalak si ngikutken Tuhanta Yesus Kristus. Tek, e me tek nandangi Dibata. Dibata si mereken keterkelinen, Dibata si mereken pasu-pasu, Dibata si mereken kegeluhen si mbaru, kenca kegeluhen i tengah-tengah doni nari. Iman e me kiniteken, iman ras pe keleng ate e me kasih. Jadi, lit telu hal si jadi pilar man banta kalak si erkiniteken, senina dingen turang, e me iman, kasih, dan pengharapan. Wari sekalenda ngerana kita kerna pengharapan. Tole iterusken kami. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Jadi, pengarapenta enda, pengarapenta nandangi Kristus Yesus, pengarapenta nandangi kegeluhen i Surga, enda me salah sada pemicu, ntah pe salah sada motivasi man banta kalak si erkiniteken man Yesus Kristus, gelah imanta, kinitekenta, ras kasihta tetap banci situduhken ku tengah-tengah doni enda. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda. Bagi mbarna i tengah-tengahndu, tangtangna kin nai begindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Ya, jadi, turiken jenda bas surat Rasul Paulus enda maka perpulungen enda kenca ibegina kerna turi-turin Dibata si dem keleng ate, jenari mulai icidahken perpulungen e kegeluhenna bagi si niajarken, bagi si enggo ituriken uga kin arusna anak-anak Dibata. Lampas kenca begina berita enda, mis ia ngikutken kata Dibata bagi si enggo iaturken enda. Si enda ibegindu, ayat 7, si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Jadi Epapras enda e me perberita si meriah. Perberita si meriah si nuriken kerna uga kin erkiniteken man Yesus, si erbanca kita terkelin i bas si mate nari, si nebusi dosanta, si mperdameken kita ras Dibata i bas pelanggaren-pelanggaren ras dosanta. Nah, jadi Epapras enda me perberita si meriah. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam, guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Jadi Epapras enda me nuriken kerna kai enggo iban jemaat ntah pe perpulungen Kolose, kerna kenca ia enggo ndatken Berita Si Meriah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bagenda me pengajaren enda, kemurnin pengajaren enda ituriken Rasul Paulus man perpulungen Kolose, gelah ola terpengaruh man pengajaren-pengajaren si papak. Kai kin pengajaren si papak e, senina dingen turang? E me pengajaren si nuruh perpulungen Kolose guna tetap ndalanken adat sunat secara fisik, secara kula. Kita enggo isunatken alu Kesah Si Badia, Kesah Dibata. Labo mesti kita isunatken secara fisik, tapi jenda pengajaren si papak e ngajarken tetap man perpulungen gelah ndalanken sunat secara fisik. aturen-aturen i bas kalak Jahudi ras nembah kempak kesah-kesah ras kuasa-kuasa si lit i awang-awang. E dekam, em pengajaren si berkembang asum e, di samping pengajaren si tuhu-tuhu. Pengajaren ngatakenca maka dalanken sunat, dalanken aturen-aturen adat Jahudi, nembah kempak kesah-kesah ras kuasa-kuasa si lit i awang-awang. Arah enda me nina i bas ngelawan pengajaren si papak enda me rehna surat Rasul Paulus man perpulungen Kolose, gelah kemurnin pengajaren e la terpengaruh i bas pengajaren si papak. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentuna kita pe sebagai jemaat Tuhan i tengah-tengah runggunta i Lubuk Pakam enda, ituntut kita tetap ndalanken kemurnin pengajaren, e me iman, kasih ras pengarapen. Iman e me kinitekenta tetap man Tuhanta Yesus Kristus. La lit kiniteken si deban. La lit kiniteken man kuasa-kuasa si lit i bas awang-awang. Tapi kuasa si lit bas kita, si tek kita, e me kuasa i bas Kristus Yesus. E me sada. Si peduaken, kita harus tetap nehken keleng ate. Keleng ate man senina dingen turangta. Amin pe kai pe si terjadi, keleng ate tetap lit bas kita, bas kegeluhenta. Si perdiateken temanta si deban. I tengah-tengah gerejanta lit yayasan, ya, lit Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas, e me YKPD Alpha Omega i Kabanjahe. Lit Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih i Sukamakmur, ras lit Yayasan Pelayanan Orang Tua Sejahtera, Yapos i Sukamakmur. Enda me dalanta, enda me turang seninanta si man sampaten, si tuduhken kasihta, si tuduhken keleng ateta nandangi turang seninanta enda. E maka amin pe situasi Covid, pandemi Covid bagenda lenga bo terdungi, kinitekenta la banci tercemar oleh pengajaren-pengajaren si deban. Kekelengenta nandangi temanta la banci terganggu erkiteken situasi enda, bage pe pengarapenta. I bas erbage-bage kesuliten si ihadapi kita i bas pelayanenta, i bas kerina kegeluhenta, la banci terganggu pengarapenta bahwa Tuhanta Yesus Kristus enggo nikapken surga kesenangen man banta kerina anak-anakNa. E maka mari senina dingen turang, tetap kita perdiateken pengajaren si tuhu-tuhu e, gelah pengarapenta la terganggu. Pengarapenta tetap solid, tetap megegeh nandangi surga kesenangen si enggo isikapken Tuhanta, Bapanta i surga. Amin. Bagenda me bahan pejinta bas berngi enda, sehken kami man banta kerina, kita mindo gegeh man Kesah Si Badia, gelah Ia mpegegehi kita, pegedang-gedang bas pusuh peratenta, ras pe mereken pengertin si lebih mbages man banta, kerna Kata Dibata si ialoken kita bas berngi sendah. Bagenda me senina turang, terpuji gelar Tuhan i bas ingan si megajangna. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami, Bapa, i bas KataNdu enggo aloken kami bas berngi si sendah. Bahan PJJ i tengah-tengah perpulungenNdu. Enggo ngerana kami, Tuhan, serayanNdu man perpulungenNdu bas berngi enda. Kam si masu-masusa, Bapa. Gelah KataNdu si enggo ibelasken kami bas berngi enda, tuhu-tuhu rurat i bas pusuh peraten kekelengenNdu, anak-anakNdu i tengah-tengah runggun enda bage pe belang-belang doni enda. Bapa, i bas kami erkiniteken, i bas kami nehken keleng ate, enda kerina sada tujun kami, e me pengarapen kami surga kesenangen e. Si enggo ndube ipadankenNdu man kami, kalak si tek nandangi Kam. Pegegehi kami rusur, Bapa, i bas kami ndalani kegeluhen kami wari lepas wari, gelah pengarapen kami tetap la mobah, tetap megegeh i bas pusuh peraten kami. Cidahken kami arah kami erkiniteken, icidahken kami arah kami erkeleng ate sada ras si debanna. Bujur Bapa, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Wari seh me paksana kita nehken persembahen. Sambil nehken persembahen kita, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 471 ayat 1 saja. Ermengka ukurku. Ermengka ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku. La Kam lit bas aku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku. Pakelah min aku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Bengket me kita ku bas pertoton syafaat ras pertoton persembahan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si kentisik ndai pe, berekenNdu man kami guna banci kami nehken persembahan pengataken bujur kami. Sada bagin pemereNdu, Tuhan, ipersembahken kami man baNdu. Jadi persembahan si merimlah i lebe-lebe Tuhan. Pakeken kerina enda, Tuhan, guna kiniulin perpulungenNdu, guna kiniulin berita, guna pebelangken beritaNdu si Berita Si Meriah ku tengah-tengah perpulungen, bage pe ku tengah-tengah doni enda. Bahanlah kerina enda serta, Tuhan, i bas kami beritaken beritaNdu si meriah, i bas kami sebagai perberita si meriah ku sekelewet ingan kami tading ku belang-belang doni enda. Bage pe si tading bas kami, Bapa, Kam si masu-masu, gelah banci pe nambahi kemalemen ate kami i bas kami nggeluhken geluh kami si tep-tep wari. Pasu-pasu kerina dahin kami, Bapa, gelah arah dahin-dahin si nidahiken kami, banci are pe maler rejeki pasu-pasu Tuhan man kami, guna ncukupi kebutuhen kami si tep-tep wari. Tek kami, Tuhan, Kam tetap ncukupi kebutuhen kami wari lepas wari, i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Bage me, Bapa, sekali nari kataken kami bujur man baNdu i bas kemalemen ate, seh paksa genduari inanami kami berupa rejeki, bage pe pasu-pasu si deban. Bapa, bas berngi enda pe tole ertoto kami, Tuhan, amin gia masa pandemi COVID-19 lenga bo erkedungen i tengah-tengah bangsa ras negara kami bage pe sekelewet kami. Tetap kami mindo man baNdu, Tuhan, jaga kawali kami kerina ras anak-anak kami ja pe ringan, maka kami banci terhindar tetap arah ancamen virus COVID-19, si erbahanca maun-maun perdalanen kami pe arus ibatasi kami. Bapa, bas wari-wari si reh enda mindo kami gelah situasi enda banci min erleka i bas kami nari. Min pe igejapken kami nge, Tuhan, maka pasu-pasuNdu tetap maler nandangi kami, terkhusus man bangsa ras negara kami, bo banci lakoken vaksinasi secara massal secara nasional, alu langkah demi langkah si enggo iaturken pemerintah kami. Bujur ning kami, Bapa, i bas Kam enggo erkeleng ate nuduhken dalan si mehuli, gelah banci kami ivaksin, gelah megegeh kami imun kami, sehat kami, terhindar kami i bas penakit si man kebiaren kami bas gedang-gedang kegeluhen kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna jabu-jabu perpulungenndu, Bapa. Kam Tuhan si masu-masu kerina anak-anakndu i tengah-tengah, khususna i tengah-tengah runggun enda, gelah banci pe tetap mejuah-juah ia ndalanken usaha pendahinna. Pasu-pasu ia kerina Tuhan, gelah arah usaha pendahin enda banci pe nambahi kemalemen ate bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami kerna serayanndu pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras, rikut pe kerina si erdahin i tengah-tengah peken anggurndu i tengah-tengah runggun enda, Bapa, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe kepanitian-kepanitian si lit i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si erkuasa, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken perlindungen ras pe ngarak-ngarak kegeluhen kami kerina, Tuhan. Gelah banci pe kami mbarken beritandu si meriah, la kami abat i bas kesuliten-kesuliten si niadapi kami, rintangan-rintangan si niadapi kami, Bapa, bage pe tantangan-tantangan si lit i lebe-lebe kami, guna tetap setia ngikutken Tuhan, tetap erkiniteken man bandu, tetap nehken keleng ate man sapih-sapih kami manusia, bage pe tetap paguh kami erpengarapen man bandu saja. Pasu-pasu kami kerina, Bapa, rikut ras perpulungenndu, gelah mejuah-juah, sehat ras pe tetap kami erpengendes man bandu saja. Bage pe ertoto kami kerna pemerintahan kami, nai kin i bas tingkat desa, dusun, bage pe kecamatan, kabupaten, kota, provinsi, seh ku tingkat pusat kerina, Bapa. Pemerintahan kami, Tuhan si masu-masu gelah banci ndalanken kerina fungsina bagi si ngena atendu, janah pe erkemalangen man bandu i bas ia ndahiken tugas fungsina. Gelah bage, alu bage Bapa, dat kami kemakmuren i tengah-tengah negara kami, bangsa kami enda, i bas pemasu-masun Tuhan. Ibegi kami i bas piga daerah terjadi bencana alam, e me NTT, Lembata ras debanna, bage pe i Jawa Timur, berngi enda lit gempa linur si mehantu. Enda pe kerina Tuhan banci ncedaken ntah pe ngerehken kesusahan i tengah-tengah masyarakat si wilayahna kena bencana enda. Tuhan si mereken pengarapen situhu-tuhu gelah banci pe la bene pengarapenna Bapa, la ia putus asa i bas situasi enda, tapi tetap kami sisampat-sampaten selaku bangsa ras masyarakat si lit je banci sampat-sampaten guna ngkurangi beban, ngkurangi masalah si terjadi i tengah-tengah kegeluhen masyarakat enda si kena dampak bencana enda. Bagem Tuhan, iendesken kami kerina ku tan keleng atendu kerna situasi bangsa ras negara kami, bage pe kerna situasi perpulungenndu i tengah-tengah runggun enda khususna, bage pe secara umum i tengah-tengah GBKP enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan kerna pengarapen perpulungen nandangi Surga, labo hanya, labo pengarapen bas doni enda Bapa. Enda pe maka turahlah pengertin i tengah-tengah perpulungenndu bahwa pengarapenna labo pengarapen ku doni, tapi pengarapen ku Surga kesenangen si enggo itetapken Tuhan. Bagenda me pemindon kami Tuhan, mbue denga arusna ipindoken kami bas kesempaten enda man bandu Bapa, tapi tek kami, i bas kerina situasi kami, la kap terligen i bas mata Tuhan. Kam si mereken si arusna ialoken kami Bapa i tengah-tengah kegeluhen kami, gelah dat kami kemalemen ate si rehna bas Kam nari. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami ras pemindon kami. Alemi kami bas kesalahen ras kelepaken kami, kelemahen kami Bapa, gelah metunggung tetap kami ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Bas Kristus Yesus Tuhan kami, reh kami ngataken bujur ras ertoto man bandu. Amin. E maka, seh me kita ku bas ende-endenta, puji-pujinta man Tuhan, e me sipuji sekali nari Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 80, ayat 1 ras ayat si peteluken. Belum dari lagi, lagi lah. Mari ras kita ertoto bagi enggo niajari Tuhanta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadialah min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i duri si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Salom man banta kerina, bagenda me bahan pejejenta bas berngi sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah, sekali nari salom.